La voix qui a voix n'est pas la vraie voix. Le nom qui donne le nom n'est pas le vrai nom. Sans nom, origine du monde. Ayant nom, mère de toutes choses. Toujours, le non-vouloir m'ouvre le cachet. Et toujours, le vouloir m'ouvre les entours. Deux modes d'être surgis du même fond. Noms différents d'un même objet. Mystère des mystères. Porte de mille merveilles. Dès que chacun reconnaît le beau pour beau, le laid apparaît. Dès que tous savent ce qu'est le bien, fleurit le mal. L'être est issu du non-être. Le malaisé se résout dans l'aisé. Le long est formé du court. Le haut s'édifie sur le bas. La mélodie s'harmonise de notes. L'après succède à l'avant. Telle est la norme. Le sage s'emploie au non-agir et professe l'enseignement sans parole. Il laisse les choses aller sans en être l'initiateur. Il produit sans accaparer, accomplit mais ne s'en prévaut pas, remporte des succès sans y camper, et les préserve puisqu'il n'y campe. N'exalte pas les sages. Le peuple ne sera pas querelleur. Ne prise pas les biens rares si tu ne veux pas qu'ils soient voleurs. N'exhibe pas des objets désirables pour ne point troubler son cœur. Le sage, quand il gouverne, vide la tête, emplit le ventre. Il assouplit la volonté, durcit les os. Le peuple sans pensée ou désir n'ose ni n'agit. Ainsi, tout est en ordre. Ô Tao, vide jaillissant, où chacun peut puiser et qui jamais ne déborde. Ô insondable gouffre, ancêtre de toutes choses, tu émousses tout tranchant, dénoue tous les nœuds, fusionne toute lumière, unifie toute poussière. Si profond que tu sembles exister, de qui es-tu le fils, toi qui pourrais être l'aïeul des dieux? Ciel et terre sont inhumains. Ils traitent les êtres en chiens de paille. Le sage est inhumain. Il traite les hommes en chiens de paille. Entre ciel et terre est un soufflet de forge. Vide et infatigable, plus on l'actionne, plus fort il souffle. À tout vouloir savoir, vite on s'épuise. Le mieux est d'occuper le centre. L'esprit du Val ne meurt point. C'est la sombre femelle. La porte de la sombre femelle est racine de la terre et du ciel. Fil de soie infini qui semble presque exister et dont on use sans jamais le dévider. Le ciel est éternel. La terre pérenne. Ils sont éternels et pérennes de vivre dans l'ignorance de soi. C'est pourquoi ils perdurent. Ainsi, le sage, par son retrait, se place en tête. Étranger à lui-même, il subsiste. Dépouillé de tout égoïsme, il réalise ses ambitions. Le bien suprême est comme l'eau. L'eau bénéfique à tous n'est rivale de rien. Occupant les lieux bas, dédaignée de chacun, elle est tout proche du Tao. Il n'est d'habitat que choisi, de pensée qu'abyssale, de manne que céleste,
de paroles que sincères, de gouvernement que réglé, de travail qu'efficace, de mouvement qu'opportun, et sans reproche qui ne s'oppose à rien. Cesse donc d'accumuler. Qui trop affûte émousse. Ces salles remplies d'or et de jade, pourras-tu les garder des voleurs? Cet homme riche et couvert d'honneur s'attirera par sa morgue le malheur. S'effacer l'œuvre accomplie est bien dans la manière du ciel. Ton âme peut-elle embrasser l'un et former avec lui un tout indissoluble? Peux-tu, en concentrant tes souffles, retrouver la souplesse du nouveau-né? Peux-tu purifier le noir miroir de l'âme et le laver de toute impureté? Sauras-tu choyer le peuple et faire vivre un pays sans faire usage de ton intelligence? Ouvrant et fermant les battants du ciel, sauras-tu faire la poule? Dans la blancheur radieuse de l'illumination, pourras-tu abdiquer de ta raison? Ô toi qui prêtes vie et nourris, tu prêtes vie sans t'approprier, tu fais croître sans diriger, car telle est la vertu mystérieuse. Les 30 rayons convergent vers le moyeu. C'est par son vide que la roue peut tourner. On monte l'argile pour façonner les vases. C'est par leur vide qu'ils peuvent contenir. On perce portes et fenêtres dans les maisons. C'est par leur vide qu'elles peuvent abriter. La matière est utile aux choses. Son absence leur permet d'œuvrer. Les couleurs brouillent la vue. Les saveurs émoussent le goût. Les sons affaiblissent l'ouïe. Chasses et chevauchées affolent le cœur. Les objets rares poussent au crime. Le sage, dans son gouvernement, s'occupe du ventre et non de l'œil. Il écarte le cela au profit du ceci. Vois en toute faveur de la frayeur. Chéris ce fléau qu'est ton corps. Que signifie vois en toute faveur de la frayeur? La faveur dégrade, car on vit dans la hantise de l'obtenir ou de la perdre. D'où la formule vois en toute faveur de la frayeur. Que signifie chéris ce fléau qu'est ton corps? Tous les malheurs viennent de ce que nous avons un corps. Quel malheur pourrait-il advenir si nous en étions privés? Qui prise plus son corps que l'empire, mérite de se le voir confier. Qui ménage son corps comme si c'était l'empire, est digne de le recevoir en dépôt. Le regardant, on ne le voit pas. On le nomme l'invisible. L'écoutant, on ne l'entend pas. On le nomme l'inaudible. Le tâtant, on ne le sent pas. On le nomme l'impalpable. 3 états insondables qui se résorbent dans l'un. Ni brillant en son haut, ni brouillé en son bas, si ténu qu'on ne peut le nommer, il fait retour aux nulles choses. Forme informe, image du rien, il est fuyant, insaisissable. Derrière, on ne voit pas son dos. Devant, on ne voit pas sa tête. Applique les recettes du passé pour préserver ton avoir d'aujourd'hui. Connaître la nuit des origines,
s'appelle l'essence de l'art. Ceux qui, jadis, ont pratiqué la voie étaient subtils, ténébreux, insondables. Insondables, je vais pourtant tenter de les décrire. Hésitant comme s'ils traversaient un fleuve gelé, circonspects comme s'ils craignaient leurs voisins, graves comme des gens en visite, ils fondaient comme neige au soleil, et paraissaient alors hébétés comme des souches, béants comme des vallées, turbides comme l'eau boueuse. Au trouble qui, reposant, peu à peu s'épure, corps au repos que le mouvement, lentement, ranime. Qui s'adonne à cet art ne cherche pas à s'emplir. Ne cherchant pas à s'emplir, il se renouvelle sans fin. Accède à la vacuité, tu seras l'axe du monde. Préserve ta quiétude, tu en seras l'étalon. Face au pullulement des êtres, je contemple leur va-et-vient. La création, en un incessant carrousel, retourne toujours à sa racine. Le retour à la racine procure la quiétude. C'est ce qui s'appelle renouer avec son destin. Renouer avec son destin, c'est répondre à la norme. Qui connaît la norme est éclairé. Qui l'ignore, aveuglé. L'aveuglement appelle le malheur. Connaître la norme, c'est être large. Qui est large est impartial. Qui est impartial est impérial. Qui est impérial est céleste. Qui est céleste s'identifie à la voie. Qui s'identifie à la voie perdurera, car jamais ne sera en péril. Le mieux, on sait seulement qu'il existe. Moins bien, on le chérit et on le loue. Encore moins bien, on le redoute. Tout en bas, on le méprise. Faute d'être de parole, on suscite la mauvaise foi. Circonspect, le sage pèse ses mots. Son œuvre menée à fin et sa tâche accomplie, le peuple unanime déclare « Je l'ai voulu ainsi ». Avec l'abandon de la grand-voie, naissent bonté et justice. L'apparition de l'intelligence s'accompagne d'artifices. Sitôt que la discorde déchire les familles, il y a père aimant et fils pieux. Des troubles ravagent-ils l'État que s'illustrent les ministres intègres. Abolis la sagesse, bannis l'intelligence. Le peuple en tirera grand avantage. Éradique la bonté et l'équité. Le peuple sera aimant et filial. Proscrit l'industrie et le profit. Il n'y aura plus de brigands dans le pays. Ces trois devises étant trop limitées, j'y joindrai ces préceptes. Illustre la candeur. Embrasse la simplicité. Restreins tes ambitions et bride tes appétits. Abandonne l'étude pour être sans souci. Entre oui et ouais, quelle est la différence? Entre beau et laid, la distance est-elle grande? Ne dois-je point m'effrayer de ce qui effraie autrui? Ce tourbillon prendra-t-il jamais fin? Ils se réjouissent et se gobergent, nos sœurs faisant ripaille à de grands sacrifices, oisifs sur une haute terrasse au printemps. Moi seul suis impavide, tel un os de devin vierge de craquelure.
Je suis le nouveau-né qui n'a pas encore ri. Léger, je flotte comme sans abri. Tout le monde a des surplus. Moi seul ai tout perdu, car j'ai gardé mon innocence. Mon esprit est confus, confus. La foule est éclairée. Moi seul je suis bouché. La foule est vétilleuse. Moi seul suis nébuleux. Je fluctue comme la mer et vais au gré des vents. Ils savent tous y faire. Moi seul suis réfractaire. Pourquoi si solitaire? C'est que je tette encore ma mère. Le trait de la haute vertu est de procéder de la voix. La voix, cette entité évanescente, insaisissable. Évanescente et trouble, elle recèle en son sein des images. Trouble et évanescente, elle recèle en son sein des objets. Indistincte et obscure, elle recèle en son sein une essence. Cette essence est très réelle, car la vérité est en elle. De jadis à aujourd'hui, le nom seul jamais ne faillit, car il mène au patriarche des êtres. Comment sais-je que le patriarche est ainsi? Oh, ceci. Ce qui ploie reste entier, fléchi, se redresse. Ce qui est creux se remplit, usé se renouvelle. Qui peu étreint fait des gains, qui trop embrasse mal étreint. Le sage se contente de tenir l'un, pour être le pasteur de l'empire. Falot, il brille. Effacé, il resplendit. Modeste, il a des succès. Ne paradant pas, il perdure. De ne point contester, nul ne lui conteste rien. On voit donc que le mot d'ordre des anciens, ce qui ploie reste entier, n'est pas vain. Les foules vont à qui reste entier. Le laconisme est dans la nature. La bourrasque ne dure pas la matinée, ni la verse plus d'une journée. Et pourtant, qui les produit? Ciel et terre. Si l'action des éléments est sans durée, à plus forte raison celle des hommes. Qui sert le Tao fait corps avec le Tao. Qui sert la vertu fait corps avec la vertu. Qui sert l'éphémère fait corps avec l'éphémère. Le Tao s'attache à qui s'identifie à la vertu, et lâche qui s'identifie à l'éphémère. Qui ne choisit de se hausser sur les pointes, ou peut voyager loin, d'allonger la foulée. Qui trop se montre manque d'éclat, qui se pavane ne brille pas, qui se vante n'a pas de succès, qui se rengorge ne dure pas. Toutes ces conduites sont au regard de la voix, des rebuts ou des tumeurs, que les hommes ont en horreur. Qui suit la voix s'en écarte. Il est quelque chose d'indistinct, né avant ciel et terre, obscur et trouble, solitaire, se suffisant à lui-même, soustrait aux transformations. Infatigable, il accomplit une ronde. Je le tiens pour la mère du monde. Ne connaissant pas son nom, je l'ai prénommé la voix. S'il fallait à toute force lui en donner un, je le dirais grand. Grand, il s'étend. S'étendant, il va loin. Qui va loin fait retour. La voix est grande,
Le ciel est grand. La terre est grande. L'homme est grand. Il y a 4 grands ici-bas, et l'homme est l'un de ceux-là. L'homme se calque sur la terre sur le ciel sur la voie, et la voie sur elle-même. Pesant, tu es racine du léger. Calme, tu es maître de l'anxieux. Le sage, tout au long du voyage, ne quitte pas le pesant fourgon. En dépit des haltes à l'auberge, il se tient en paix loin de la cohue. Le maître de 10 000 chars peut-il être léger face au monde? Léger, il perd la racine. Anxieux, il perd la maîtrise. Le bon marcheur ne laisse pas de traces. L'excellent orateur a un discours sans faille. L'habile calculateur n'a pas besoin d'abac. Qui sait bien s'enfermer se passe de verrou. Qui sait l'art de lier sans corde ni ficelle fait des nœuds que nul ne peut défaire. Si le sage secourt les hommes, c'est qu'il ne rejette personne. S'il sait soulager les êtres, c'est qu'il n'en dédaigne aucun. Voilà ce qui s'appelle être éclairé. L'homme de bien est le maître du vaurien. Le vaurien, l'appui de l'homme de bien. Qui ne vénère pas son maître, qui ne ménage pas son appui, même malin, se fourvoiera. Voilà le secret essentiel. Connais le masculin, garde le féminin, sois le ravin du monde. Qui est ravin du monde, s'attache à jamais la vertu. Qui s'attache la vertu, fait retour à l'état de nourrisson. Connais l'éclat, garde la honte, tu seras le val du monde. Qui est val du monde, a son content de vertu. Qui a son content de vertu, fait retour à l'état de bois brut. Connais le blanc, garde le noir. Tu seras la norme du monde. À la norme du monde, la vertu ne fait jamais défaut. La vertu ne lui faisant pas défaut, il fait retour au sans limite. Le bois brut, débité, fournit des objets. Le sage est chef de bureau quand il est employé. Aussi, l'artisan suprême se garde de tailler. Qui voudrait s'emparer de l'empire à son profit, court, je le vois, au-devant d'un échec. L'empire est un vase sacré dont nul ne peut user. Qui s'en sert le brise, qui l'étreint le perd. Car il en va ainsi des êtres. Ils sont en queue d'avoir été en tête, expirent d'avoir inspiré, périclitent d'avoir prospéré, et s'effondrent de s'être dressés. Le sage se garde de l'excès, du luxe, de la démesure. Qui assiste le souverain de son art, a garde de subjuguer l'empire par les armes, car la guerre appelle la guerre. Il n'y a que ronces où bivouaquent les armées. La disette est le fruit immanquable des guerres. Le bon général s'arrête, ses objectifs atteints. Il ne conquiert rien par la force. Il mène tout à bien sans arrogance. Il mène tout à bien sans ostentation. Il mène tout à bien sans forfanterie. Il mène tout à bien, mais ne s'en prévaut pas. Même victorieux, il ne cherche pas à dominer. Tôt se flétrit ce qui a trop fleuri, car c'est aller contre la voie.
qui va contre la voie connaît une fin précoce. Les armes sont des objets funestes, que tous les êtres ont en haine. L'homme de la voie s'en écarte. D'ordinaire, la préséance est à la gauche. À l'armée, elle revient à la droite. Les armes sont des objets funestes, dont le sage n'a pas l'usage. Il n'y recourt qu'à son corps défendant. Plaçant plus haut que tout la quiétude, il ne se targue pas de ses hauts faits. S'en targuer serait se réjouir de tuer. Qui se réjouit de tuer ne se gagne pas les suffrages de l'Empire. La gauche a la préséance dans les rites joyeux, la droite dans les rites funèbres. Le général adjoint se tient à gauche, le général en chef à droite, attestant que la guerre est un deuil. On doit pleurer les multitudes que l'on a massacrées. Toute victoire se célèbre par des rites mortuaires. Voix à jamais innommée. Bois brut que nul n'ose asservir malgré sa petitesse. Si rois et ducs savaient la préserver, l'univers entier viendrait leur rendre hommage. Ciel et terre s'uniraient pour dispenser une douce rosée. Les hommes, sans être commandés, vivraient dans la concorde. Dès qu'il y a institution, il y a nom. Les noms, attribués, assignent des limites. Le respect des limites préserve du danger. La voie est aux êtres de l'univers, ce que les mers sont aux rivières. Qui connaît l'autre est avisé. Qui se connaît est pénétrant. Qui triomphe des autres est fort. Qui triomphe de lui-même est puissant. Qui sait se contenter est riche. Qui se contraint d'agir a de la volonté. Qui ne perd pas sa place perdure. Est immortel qui meurt sans qu'on l'oublie. La voix est une eau impétueuse, qui se répand de tous côtés. Elle pourvoit sans mot dire à l'existence des êtres. Elle œuvre et accomplit sans en tirer gloire. Elle vêt et nourrit l'univers sans le régenter. Libre de tout vouloir, on peut l'appeler infime. S'attachant tous les cœurs sans les asservir, on peut la qualifier de grande. Le sage est grand de ne rien faire pour l'être, et accède ainsi à la grandeur. Qui tient la grande image attire à lui l'empire. Il vient à lui et se trouve à l'abri. Immenses sont alors sa paix et sa joie. Musique et ripaille arrêtent le passant, mais dès qu'on parle de la voix, tous s'écrient qu'elle est fade et insipide. La regardant, elle est invisible. L'écoutant, elle est inaudible. Mais, à l'usage, elle est inépuisable. Augmente qui tu veux réduire. Renforce qui tu veux affaiblir. Élève qui tu veux démettre. Donne à qui tu veux prendre, et tu brilleras sans éclat. Le souple vainc le dur, le faible vainc le fort. Les poissons ne quittent pas les profonds abysses. Les armes du pouvoir ne se laissent point voir. La voix ne fait rien et peut tout. Si ducs et rois la pratiquaient, les hommes en seraient transformés. Et si jamais le désir les travaillait, ils seraient étouffés par l'anonyme rusticité, elle qui éteint tout désir.
le désir aboli, régnerait la quiétude, et le monde de lui-même s'affermirait. La vertu suprême ignore la vertu. C'est pourquoi elle a des vertus. La vertu inférieure, c'est vertu. C'est pourquoi elle est sans vertu. La vertu suprême n'agit ni ne veut. La bonté suprême agit mais ne veut. La justice suprême agit et veut. Le rite suprême agit et, faute de réponse, retrousse ses manches et s'écharpe. Ainsi, après la perte du Tao, vient la vertu. Après la perte de la vertu, vient la bonté. Après la perte de la bonté, vient la justice. Après la perte de la justice, vient le rite. Le rite est l'écorce de la foi et le fourrier du désordre. La prescience est une excroissance du Tao. C'est l'antichambre de la bêtise. Le grand homme considère le cœur, non l'écorce. Il cueille le fruit, non l'excroissance. Il rejette le cela, prend le ceci. D'obtenir l'un, il en advint que le ciel fut clair, la terre stable, les dieux sacrés, les vallées pleines, les êtres féconds, les princes éminents, au point que, si, par lui, le ciel n'était clair, il risquerait de se fendre. Stable, la terre de s'effondrer. Sacré, les dieux de mourir. Pleine, les vallées de tarir. Féconds, les êtres de dépérir. Éminents, les princes de choir. Le noble a le vil pour fondement, l'élevé, le bas pour assise. Que les souverains se donnent de l'orphelin, du veuf, de l'inconsolé, n'est-ce pas la preuve de cette vérité? Le vrai renom est sans renom. Ne cherche pas à teinter comme un jade, ni à carillonner comme des pierres sonores. Le renversement est le mouvement du Tao. La faiblesse, sa modalité. Les 10 000 êtres sont issus de l'être. L'être est issu du néant. L'homme de bien entend-il parler de la voie? C'est tout juste s'il peut la mettre en pratique. L'homme moyen entend-il parler de la voie? Il n'en prend que ce qu'il veut entendre. L'homme de peu entend-il parler de la voie? Il en fait des gorges chaudes. Elle ne serait pas la voie, s'il n'en riait pas. C'est ce qu'expriment ces maximes. La voie brillante est obscure. La voie qui progresse recule. La voie unie est chaoteuse. La vertu la plus haute est semblable au ravin. La vraie candeur paraît souillée. La vertu la plus large rétrécit. La vertu la plus ferme chancelante. La sincérité absolue semble trouble. Un grand carré n'a pas d'angle. Un grand vase est long à parfaire. La grande musique est avare de notes. La grande image n'a pas de forme. Le Tao est trop grand pour avoir un nom, lui qui parachève tout ce qu'il entreprend. Le Tao engendre l'un, le deux, le trois, le trois, les 10 000 êtres. Do au yin, face au yang, ils mêlent leur souffle et s'accouplent.
Les hommes ne détestent rien plus que d'être orphelins, veufs, inconsolés, titres pourtant dont s'honorent les rois. Ainsi est-on grandi de s'amoindrir, et amoindri de se grandir. Ce que les hommes nous enseignent, je l'enseigne aux hommes à mon tour. Il n'est violent qui ne fasse triste fin. Tel est le guide de mon enseignement. Le plus souple en ce monde chevauche le plus dur. Le rien s'insinue en tout, nous révélant ainsi les vertus du non-agir. Ô leçon sans parole, vertu du non-agir, rien ne saurait vous égaler dans l'empire. Chéris-tu plus ta réputation ou ton corps? Prises-tu plus tes biens ou ta personne? Te désoles-tu plus de perdre que d'acquérir? Qui rechigne à la dépense dilapide, qui trop amasse essuie de lourdes pertes. Qui sait se contenter ne subit nulle offense. Qui sait tôt s'arrêter évite les périls et connaît longue vie. La perfection semble ébréchée, mais l'usage ne peut l'user. La plénitude est comme vide, mais ne s'épuise jamais. La suprême rectitude semble courbe. La suprême habileté semble gauche. La suprême éloquence bégaie. L'activité remédie au froid, le repos à la fièvre. Pur, calme, tu seras le recteur de l'univers. Quand l'empire est sur la voie, les destriers fument les champs. Quand l'empire se fourvoie, les chevaux de combat mettent bas dans les faubourgs. Je ne sais pire malheur que d'être insatiable, ni infortune plus douloureuse que l'appât du gain. Qui s'estime content aura toujours son content. Sans franchir le pas de sa porte, on connaît le monde. Sans regarder par la croisée, on devine les mouvements du ciel. Plus loin tu sors, moins tu sais. Le sage connaît sans voyager, voit sans regarder, œuvre sans agir. Qui s'adonne à l'étude s'accroît jour après jour. Qui s'instruit du Tao décroît jour après jour. Il décroît, jusqu'à ne plus rien faire. Qui ne fait rien peut tout. Veux-tu faire main basse sur le monde? Sois désœuvré. Qui s'active est impropre à s'en emparer. Le sage n'a pas d'idées. Les idées de chacun sont ses idées. Bon avec ceux qui me sont bons, bon avec ceux qui ne le sont pas, je ne récolte que bonté. Confiant en ceux qui sont dignes de foi, confiant en ceux qui ne le sont pas, j'engrange la confiance. Le sage traverse le siècle insouciant, et son cœur confus bat avec l'empire. Le vulgaire tourne vers lui ses yeux et ses oreilles, tandis qu'il l'accueille en enfant. On entre dans la vie, sort dans la mort. 13. Les fléaux de la vie. 13. Les fléaux de la mort. 13 aussi dans une vie, les terres mortelles du mouvement. Pourquoi? Parce qu'on vit trop la vie. Qui sait nourrir sa vie ne rencontre en voyage ni rhinocéros ni tigre. Il ne porte à l'armée ni armes ni cuirasses.
Le rhinocéros ne sait où l'encorner. Le tigre où planter sa griffe. La lance où ficher sa pointe. Pourquoi? Il n'offre nulle terre mortelle. Le Tao leur prête vie, sa vertu les nourrit, leur donnant forme d'être, les façonnant en objets. C'est pourquoi les créatures révèrent le Tao et honorent sa vertu, sans que nul titre n'était une noblesse et une majesté détenues par nature de toute éternité. Le Tao leur prête vie, et sa vertu les nourrit. Elle les élève, les couve, les parfait, les mûrit, les sustente, les protège. Donner vie sans revendiquer, produire sans en tirer orgueil, faire croître sans diriger, n'est-ce pas la vertu mystérieuse? Le monde a une origine. Je l'appelle la mère du monde. Qui étreint la mère connaît le Fils. Qui connaît le Fils saura garder la mère, et sera pour toujours à l'abri du malheur. Bloque tes orifices. Ferme toutes tes portes. Ta vie ne sera jamais harassée. Ouvre tes orifices. Multiplie les activités, et ta vie est sans recours. Qui voit l'infime, je l'appelle pénétrant. Se cantonner dans la faiblesse, voilà la force. Utiliser son éclat pour faire retour à la lumière en se gardant d'attirer le malheur. C'est suivre la loi éternelle. Si j'avais une once de sagesse, quand je suis sur la grand-voie, je craindrais fort d'en dévier. La grand-voie est toute unie, mais la foule aime les traverses. Les palais sont bien briqués, mais les champs mal sarclés, et très vides les greniers. Ils portent de riches atours et des épées tranchantes. Ils s'empiffrent et se saoulent, ayant plus qu'il ne faut. Ce sont pipeaux de brigands qui dédaignent la voie. Ce qui est bien planté ne se laisse pas détruire. Ce qui est bien étreint ne se laisse pas ravir. De père en fils se transmet le culte antique. Appliquer à son corps la vertu et droiture. Cultiver en famille, aisance. Cultiver en un canton, croissance. Cultiver en un pays, abondance. Cultiver par tout l'empire, complétude. Connais le corps par le corps, la famille par la famille, la province par la province, le pays par le pays, l'empire par l'empire. Comment sais-je que l'empire est ainsi? Par ceci. Qui possède la force vitale est comme le nouveau-né, qu'épargne les bêtes venimeuses, les animaux féroces ainsi que les rapaces. Ses os sont souples, ses tendons flexibles, et sa poigne puissante. Il ignore tout de l'union sexuelle, mais son membre est dressé, car à son comble est sa vitalité. Il vagit tout le jour sans être enroué, tant parfaite est son harmonie. Connaître l'harmonie, c'est la constance. Connaître la constance, c'est l'illumination. Aimer trop la vie est de mauvais augure. L'esprit violente le souffle à le vouloir guider. La décrépitude succède à un trop-plein de force. Tout cela va à l'encontre du Tao. Qui va contre le Tao connaît une fin précoce.
Qui sait ne parle pas. Qui parle ne sait pas. Obstrue toute ouverture. Ferme toute porte. Fusionne toute lumière. Unifie toute poussière. Émousse tout tranchant. Dénoue tous les nœuds. Telle est l'obscure identité. On ne peut ni l'approcher, ni la tenir à distance, ni lui être bénéfique, ni lui nuire, ni l'honorer, ni l'avilir. C'est pourquoi elle est révérée de tout l'Empire. Un État se gouverne par des moyens réguliers. Une guerre se conduit par des moyens irréguliers. Mais c'est à ne rien faire que l'on s'empare de l'univers. Comment sais-je qu'il en est ainsi? À ceci. Plus règnent tabous et défenses, plus le peuple s'appauvrit. Plus on compte de bons outils, plus le désordre sévit. Plus il y a d'esprits ingénieux, plus se développe le luxe frivole. Plus on multiplie les ordonnances, plus pullulent les brigands. Aussi, le sage dit « Je ne fais rien », et le peuple se perfectionne. « Je me tiens quoi », et le peuple se gouverne. « Je n'entreprends rien », et le peuple s'enrichit. « Je me veux sans désir », et le peuple retrouve la simplicité. À loi fruste, peuple candide. À régime inquisiteur, peuple vicieux. Malheur est source de bonheur. Bonheur se renverse en malheur. Qui en connaît le terme, puisqu'il n'est point de forme stable? Le normal se mue en son contraire, et le bénéfique en maléfique. Immémorial est l'égarement des hommes. Le sage est carré, sans être tranchant. Probe, sans être méprisant. Droit, sans être cassant. Lumineux, sans être aveuglant. Pour régler l'humain et servir la nature, rien de tel que l'épargne. Qui épargne, tôt se voue. Qui tôt se voue, engrange double réserve de vertu. Qui a double réserve de vertu, domine en tout. Dominant en tout, nul n'en perçoit les bornes. Qui à tous dérobe ses bornes, est maître du royaume. Qui possède la mer du royaume, peut en jouir longtemps. Voilà ce que j'appelle enfoncer ses racines et affermir la souche. Telle est la voie de la vie longue et du regard éternel. On dirige un grand État comme on fait frire un petit poisson. Si le Tao veille sur le monde, les démons perdent leur pouvoir. Non seulement les démons perdent leur pouvoir, mais ce pouvoir ne tourmente plus les hommes. Non seulement ce pouvoir ne tourmente plus les hommes, mais les sages eux-mêmes ne tourmentent plus les hommes. Ces deux sources de nuisances taries, leurs pouvoirs conjugués leur reviennent. Une grande nation est le cours inférieur, le confluent de l'univers, la femelle de la création. La femelle, par sa passivité, aura toujours raison du mal. Passive, elle s'abaisse. Un grand pays s'abaisse devant un petit pour l'enrôler. Un petit pays s'abaisse devant un grand pour qu'il l'enrôle. L'un s'abaisse et prend, l'autre s'abaisse et se donne. Le premier a besoin d'élargir le cercle de ses clients. Le second, de se mettre au service d'un puissant. Mais pour que les deux obtiennent ce qu'ils désirent,
il faut que le plus grand s'abaisse. Ma voix est le point d'attraction de l'univers. Trésor de l'homme de bien, elle est la sauvegarde du vaurien. De belles paroles se monnaient, une conduite honorable impressionne. À quoi bon dès lors vilipender les turpitudes d'autrui? Au sacre d'un roi, à l'intronisation d'un ministre, au lieu d'offrir des jades en grand arroi, ne vaudrait-il pas mieux faire don de la voix? Pourquoi les anciens l'appréciaient-ils tant? N'était-ce pas qu'elle comblait les désirs et permettait d'échapper au châtiment? Voilà pourquoi elle est si prisée des gens. Pratique le non-agir. Laisse faire le laisser-faire. Savoure l'insipide. Magnifie l'infime. Fais cas du peu. Réponds à la haine par des dons. Préviens le malaisé dans l'aisé. Par de petits actes, produis de grands effets. Les affaires les plus embrouillées sont à l'origine faciles à démêler. Les tâches les plus grandioses s'accomplissent dans de menues choses. Ne faisant pas dans le grand, les succès du sage sont grands. Qui promet à la légère n'est pas digne de foi. Qui trouve tout aisé se heurte aux pires difficultés. Le sage, trouvant tout ardu, ne rencontre pas d'obstacle. Est facile à maintenir ce qui est en repos. Est facile à prévenir ce qui n'est point éclos. Ce qui est cassant est aisé à briser. Ce qui est ténu se dissipe aisément. Agis sur ce qui n'est pas encore là. Préviens les troubles avant même qu'ils ne soient. Cet arbre qui emplit les deux bras est né d'un germe infime. Cette tour de 9 étages a surgi d'une pelletée. Un voyage de 1000 lieues commence au premier pas. Qui agit échouera. Qui étreint perdra. Le sage n'échoue puisqu'il n'agit. Il ne perd puisqu'il n'étreint. Quand il mène ses affaires, le peuple échoue tout près du but. Qui veille au terme comme au début, réussira en tout. Le sage se désire sans désir. Il ne prise pas ce qu'il est difficile d'obtenir. Il apprend à désapprendre. Revenant à la voie que la foule désapprouve, il adhère à la spontanéité des êtres et ne fait rien. Ceux qui jadis détenaient la voix n'en usaient pas pour éclairer le peuple, mais pour l'abêtir. Ce qui rend un peuple rétif, c'est une trop grande astuce. Qui gouverne un pays par la raison, en est le malfaiteur. Qui gouverne sans ses lumières, en est le bienfaiteur. Avoir toujours présent à l'esprit cette opposition, voilà la boussole sur laquelle se régler. Connaître toujours la boussole, c'est détenir la vertu mystérieuse. La vertu mystérieuse plonge profond et s'étend loin. Elle qui se renverse avec les choses et atteint à la grande conformité. Si fleuves et mers régentent les ruisseaux, c'est qu'ils sont plus bas qu'eux. Voilà pourquoi ils peuvent les régenter. Abaisse-toi en parole pour t'élever. Place-toi derrière pour prendre les devants. Le sage se tient au-dessus du peuple sans lui peser. Il est en tête sans qu'il en prenne ombrage. L'empire se fait joie de le pousser sans se lasser. Ne contestant jamais, nul ne songe à lui rien contester.
Le monde entier dit que je suis grand. Je suis grand de ne pas sembler l'être. Ne payant pas de mine, j'accède à la grandeur. Si je paraissais ce que je suis, voilà beautant que je serais infime. J'ai 3 trésors que je défends. Le premier est tendresse. Le second est parcimonie. Le troisième est je n'ose être le premier. Tendre, je serai brave. Parcimonieux, je serai large. N'osant être le premier, je prendrai la tête des affaires. Quiconque est brave sans tendresse, large sans parcimonie, et prend la tête sans s'effacer, court à sa perte. Ô tendresse, agent victorieux de l'offensive, ferme soutien de la défensive, sache que le ciel te secourt en t'accordant son concours. Qui a l'étoffe d'un officier n'est pas martial. Le grand guerrier n'a pas la rage de tuer. On vainc l'ennemi sans le rencontrer. On use d'autrui en s'abaissant. C'est ce qui s'appelle la non-violence. C'est ce qui s'appelle la manipulation. C'est ce qui s'appelle s'apparier au ciel. Antique perfection. Une maxime accourt chez les stratèges. Sois l'assailli plutôt que l'attaquant. Recule d'un pied plutôt que d'avancer d'un pouce. Ce qui signifie faire que l'autre se déploie sans formation devant, qu'il retrousse ses manches sans bras en face, dégaine sans qu'il y ait d'armes en vue, et se rue sus à un adversaire inexistant. Il n'est malheur plus grand que d'être sans ennemi. Qui est sans ennemi risque de perdre ses trésors. Lorsque s'affrontent 2 armées de force égale, la victoire revient à la plus éplorée. Ma doctrine est aisée à comprendre et à pratiquer. Nul pourtant ne la comprend ni ne la pratique. Tout discours a son père, toute action son agent. Les ignorants, la foule m'ignore. Connu de peu, je suis précieux. Sage qui tient caché un jade sous sa bure. Savoir qu'on ne sait pas, c'est excellent. Croire qu'on sait sans savoir, c'est un mal. Tenir un mal pour un mal, c'est neutraliser ce mal. Le sage, quant à lui, se soustrait à tout mal, car ne tenant aucun mal pour un mal, il n'est affecté d'aucun mal. Un peuple qui ne craint plus l'autorité appelle un surcroît d'autorité. Ne loge pas le peuple trop à l'étroit. Garde-toi de le trop pressurer. Si tu t'abstiens de le ponctionner, tu n'en seras pas détesté. Le sage se connaît, mais ne se montre pas. Il s'apprécie sans se hausser du col. Aussi rejette-t-il le cela au profit du ceci. Qui a le courage d'oser se fait tuer. Qui a celui de ne pas oser reste entier. De ces 2 conduites, l'une profite et l'autre nuit. Du courroux du ciel, qui connaît les raisons? Le ciel a l'art de vaincre sans combattre, d'obtenir des réponses sans parler, de convoquer sans appeler, de faire des plans en se jouant. Immense est le filet céleste, ses larges mailles ne laissent rien passer.
Un peuple qui n'a pas la crainte de la mort, à quoi bon le menacer de la peine capitale? Mais que j'obtienne qu'il craigne la mort, en arrêtant tout délinquant et le tuant, qui donc osera encore broncher? Pour inculquer cette crainte à des sujets, cela suppose un bourreau toujours prêt. Mais qui voudrait remplir cet office, sachant qu'à manier la hache à la place du maître charpentier, on risque d'y laisser la main? Si le peuple a faim, c'est que la taille dévore son pain. Voilà pourquoi le peuple a faim. Si le peuple est rétif, c'est qu'en haut on s'affaire. Voilà pourquoi il est rétif. Si le peuple n'a cure de mourir, c'est qu'en haut on mène belle vie. Voilà pourquoi il n'a cure de mourir. Ne pas vivre pour vivre est plus sage que d'accorder du prix ou bien vivre. L'homme naît souple et mou. Il meurt dur et rigide. Les arbres tendres et flexibles en poussent, une fois morts, sont secs et cassants. C'est pourquoi le dur et le rigide sont féaux de la mort. Le tendre et le flexible, féaux de la vie. Une armée trop puissante ne saurait triompher. Les arbres les plus forts sont les premiers brisés. Le fort et le dur ont toujours le dessous. Le souple et le faible, toujours le dessus. Le ciel agit comme un arc que l'on tend. Inversant haut et bas, il compense le déficient, rogne l'excédent, ôte le superflu, comble le manque. L'homme, quant à lui, prend à qui n'a rien, pour donner à qui a trop. Qui aurait des surplus à distribuer à chacun serait le détenteur de la voie. Sans rien attendre, le sage agit. Sans se targuer, il accomplit, ayant bien garde d'exhiber ses dons. Rien de plus fluide et faible que l'eau. Mais pour entamer ce qui est dur et fort, rien ne la surpasse. Rien ne la remplace. Que le faible vainc le fort, et le mou le dur, nul ne l'ignore. Nul n'en tire la leçon. Ainsi, le sage a dit, « Recueille la souillure du royaume. Tu seras maître de ses autels tutélaires. Prends sur toi les calamités du pays. Tu seras appelé à régner sur le monde. » Les maximes les plus vraies semblent les plus fausses. Même si, apaisée, une rancœur laisse des séquelles, peut-on dire que c'est un bien? Le sage détient-il des créances, qu'il s'abstient de réclamer son dû? Qui a de la vertu serait grand aumônier, qui n'en a pas, grand argentier. Le ciel, sans parti pris, favorise l'homme de bien. J'imagine un petit pays peu peuplé, où y aurait-il eu des machines efficaces, on se serait refusé à en faire usage. Un pays où l'on aurait répugné à mourir au loin, où, s'il s'y était trouvé bateaux et carrioles, on n'aurait pas su quoi y charger. Un pays où, s'il y avait eu des armes, on n'aurait eu aucun motif de les brandir, et où, en guise d'écriture, on en serait resté aux cordelettes à nœuds. Un pays où, satisfait de sa nourriture et de ses vêtements, l'on se serait montré content de son lot et complu à ses mœurs. Un pays où,
D'une contrée à l'autre, on aurait eu beau s'apercevoir et entendre coqs et chiens se répondre, on serait mort de vieillesse sans s'être fait visite. Les paroles sincères ne sont pas fleuries, ni les paroles fleuries sincères. La bonté manque d'éloquence, l'éloquence de bonté. L'intelligence se passe d'érudition, l'érudition d'intelligence. Le saint n'amasse pas. Plus il se dépense, plus il a. Plus il dispense, plus il est riche. La voie du ciel vise à être utile sans nuire. Celle du sage à œuvrer sans rivaliser.